bienvenidos a un nuevo video. Hoy estaremos en unos chicken gun. Que se me olvidó toda la cuenta. No tenía francotirador, no tenía. Qué pena. Así que tenemos un poco de roleplays. Así, no, para que no juego hace mucho tiempo. No hay un nuevo mapa. Chicos, hoy mientras hacen roleplay aquí, me duele. Es una persona normal. Mi bicicleta con una persona normal. ¿Qué pasa? Se quedó atacado por él. Chicos, voy a poner este carro. No son 26, pero por carriles. Si quiere que enseñe a conducir, acá hay un ejemplo. Los carriles intermitente y el otro. Y si después hay así y el otro lado hay otro, si se ponen así, para doblar para que se ponen aquí. Y por ejemplo, cuando nos vamos nosotros, gente, salimos por aquí, de otro carril. Chicos, aquí vamos por más. ¡Uy! Mejor conocer el bicicleta. Entonces, esta bicicleta es súper rápida. Esta bici. Bueno, yo soy de Chile. Pero sí. Dale, chico. Y como sé, como todas las personas aquí. Puro. Ahora voy a ir a poner cosas. Chicos. Miren, chicos. Agarramos nuestro martillo. Solo lo sacamos y vamos a poner cosas. No había esto, en serio, se lo prometo, gente. No me acuerdo si lo prometo, chicos. Para jugar básquetbol. Acá va a estar el equipo. Sí me acuerdo, sí que me acuerdo que estaba. Cuando el trono sí que no me acuerdo que estaba. Ahí pego. Una sombrilla aquí. Va a estar aquí. Esto, chicos, ¿qué es esto? Se va al infinito y más allá. Va a poner un carrito. El pan con vienesa o hot dog o perrito caliente. Bueno, chicos, vamos a poner este trono. El que vende hot dogs. Voy a poner el que vende hot dog. Yo lo voy a buscar. A ver este sillón también. Y acá va a estar el señor que vende. Los dos. Listo. Y chicos, si quieren ver otro video enseñándome mi casa, darle like y suscribirse. Chicos, vamos. Uy, esto me sale. Chao. Vamos, chicos.
Chicos, si quieren ver más videos de Chicken Run, darle like y suscribirse. No sé si quiero. Voy a rentar un mate. Un nuevo carro. Este es un Samsung. Chicos, es el momento de conseguir dinero, mis chicos. Vamos a conseguir dineros. Chicos, aquí estamos. Dale. Vamos, chicos, vamos. Dale, este es el... No quiero subirme mis chicos. El martillo no se va ahí. Oye, sí. Toma. Ay, Uri. Chicos, si quieren ver videos de música, no olviden darle like y suscribirse. Ya chicos, ¿cuánto dinero conseguimos? Y ahí vamos a terminar el video, ¿ya? Chicos, voy a entrar en el video conmigo. Chicos, pato, no me canso. Chicos, me quiero comprar, wow, qué bacán, un Lambo. Este es un Samsung, si no me equivoco. Este es un pillón, este no sé. Este tampoco, este otro, no sé tampoco, este es un amigo. Este paso, no sé. Chicos, vamos chicos. No tengo dolor. Chicos, hasta aquí ha llegado este video, no olviden like y suscribirse para ver más videos como estos. Y quieren que muestre otra vez mi casa, eso, tienen que darle mucho like y apoyar mi canal. Llegamos a 7 suscriptores y hago más videos, más seguido todos los viernes hago 5 o 2, no sé, o 3. Pero chicos, si quieren que muestre mi casa, casi todos los días no olviden like y suscribirse. Chao. Bye, gente.